ឹងឬឥទ្ធិពលបាទកាយ3បាទអាចជួយឲ្យក្រុមហ៊ុនអុកញ៉ាគៀធីនាំចូលតំណែងមិនបងពុនមិនគ្រប់បាទបងពុនមិនគ្រប់បងពុនមិនគ្រប់បាទហើយមានអត្តន័យយ៉ាងណាពុះស្ដាយយ៉ាងណាបងសូមបងបរិយាយបាទជូនទូទស្សនិកជនបាទរឿងនេះខ្ញុំបាទសូមជូនដើមហេតុខ្លះដើម្បីឲ្យសាធារណជនបានយល់អញ្ចឹងអ្នករកស៊ីអ្នករកស៊ីទូទៅគេតែងតែនិយាយថាក្រុមហ៊ុនរបស់លោកអង្គការគៀទីដឹកជញ្ជូនទំនិញតាមផ្លូវតែមួយដោយគេដែរមកពីប្រទេសតែមួយដោយគេដែរចុះរឿងអីក្រុមហ៊ុនគៀធីអាចលក់ទំនិញរបស់ខ្លួនថោកថោកបាទបាទហើយអ្នករកស៊ីដតីមិនអាចលក់បានអញ្ចឹងហើយគេដាក់ជាចំណងថាអាចក្រុមហ៊ុនរបស់លោកអញ្ញាគៀធីមានការខុបខិតជាមួយមន្ត្រីគយជាមួយមន្ត្រីនគរបាលសេដ្ឋកិច្ចហើយក៏មានលោកផ្កាយ3ម្នាក់កាងហើយអាចនាំចូលទំនិញនោះបង់ពន្ធមិនគ្រប់បាទបាទអញ្ចឹងហើយធ្វើឲ្យអ្នករកស៊ីពិតប្រាកដនោះពិបាកចំណេញណាស់បាទនេះហើយគឺជាការរិះគន់ហើយក៏ដូចជាការពំនាំនៅពាក្យទាំងនេះជូនទៅដល់លោកគុនញឹមក្នុងនាមអគ្គនាយកគយផងបាទក៏ដូចជាលោករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុផងដែរបាទមេត្តាជ្រាបជាព័ត៌មានបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអានអត្ថបទនេះតែម្ដងទៅបាទក្រុមអ្នករកស៊ីនាំទំនិញពីប្រទេសថៃជាពិសេសទំនិញចាប់ហួយបាទមានការងឿងឆ្ងល់ពីសំណាក់ក្រុមហ៊ុនរកស៊ីដូចគ្នាមួយឈ្មោះគៀធីដែលមានអំណាចនាំទំនិញបង់ពន្ធមិនគ្រប់យកមកលក់ចែកចាយក្នុងទីក្រុងនិងតាមបណ្ដាខេត្តមួយចំនួនទើបបានជាដាក់លក់ក្នុងតម្លៃថោកជាងធ្វើឲ្យក្រុមហ៊ុនរកស៊ីនាំចូលទំនិញដែលបង់ពន្ធត្រឹមត្រូវតាមច្បាប់ពិបាកក្នុងការប្រកួតប្រជែងលើទីផ្សារសេរីបាទនេះហើយគឺជាហេតុផលក្រុមអ្នករកស៊ីបានលើកឡើងថាពួកខ្លួនមិនហ៊ានចោទប្រកាន់ថាក្រុមហ៊ុនគៀធីរកស៊ីនាំចូលទំនិញពីប្រទេសថៃជាពិសេសទំនិញចាប់ហួយបង់ពន្ធមិនគ្រប់នោះទេដោយគ្រាន់តែមានការងឿងឆ្ងល់ថាទំនិញនាំចូលពីប្រភពតែមួយបង់ពន្ធជូនរដ្ឋដូចគ្នាហេតុអីបានជាក្រុមហ៊ុនធីគាលក់ក្នុងតម្លៃថោកជាងដែលតាមការបោកដកគុណចែកគឺមិនអាចចំណេញឡើយតែបែរជាក្រុមហ៊ុនធីគាគាត់លក់ថោកបានបាទនេះលោកឧត្តមគឺពួកគាត់បានរៀបរាប់អញ្ចឹងណាអ្នករកស៊ីបងពុនគ្រប់គាត់និយាយអញ្ចឹងបាទបាទអញ្ចឹងហើយអ្នករកស៊ីនោះបាទធម្មតាទេយើងលក់ថ្លៃគេអត់ទិញបាទអញ្ចឹងអាថ្លៃនឹងវាមានគុណភាពទី1ហើយមួយទៀតលក់ថោកគេទិញបាទតែអានោះអត់គុណភាពមានបរិមាណបាទអញ្ចឹងពេលខ្លះករណីខ្លះរឿងវាអញ្ចឹងទំនិញនឹងទំនិញវាដូចគ្នាមែនក៏ប៉ុន្តែគុណភាពខុសគ្នាបាទហ្នឹងហើយបាទហើយណាមួយទៅដូចថាគាត់ដឹកចូលមកអញ្ចឹងទៅបងពុនមិនគ្រប់មិនបងពុនខ្លះអីអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងតម្លៃគាត់លក់ថោកថោកជាងអាបងពុនគ្រប់បាទអញ្ចឹងអាតំណែងបងពុនគ្រប់ហ្នឹងគេលក់ទៅតាមតម្លៃទីផ្សារដែលគេត្រូវបងពុនហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអាអ្នកកិច្ចពុនហ្នឹងលក់ថោកជាងគេទៅទិញអាថោកហ្នឹងហើយមិនមកជាទិញអាថ្លៃឯងអាថ្លៃចាំតែអេនៅហ្នឹងទៅបាទបាទហ្នឹងហើយហើយអញ្ចឹងអ្នករកស៊ីបានបន្តទៀតថាពីមុនក្រុមហ៊ុនធីគានេះគាត់ជាឈ្មោះតូចតាចម្នាក់ទេគេថាមានដេប៉ូស្តុកទំនិញធម្មតាណាប៉ុន្តែក្រោយមកគាត់ត្រូវរើគ្នាជាមួយលោកផ្កាយ3ម្នាក់ធ្វើជាខ្នងបង្អែកទៅគឺគាត់បានចាប់ផ្ដើមនាំចូលទំនិញពីប្រទេសថៃដោយខ្លួនឯងពីមុនស៊ីស្រួលដឹកគេទេដោយមានរថយន្ត3ទៅ5តោនដឹកចូលតាមមាត់ច្រកខេត្តកោះកុងយកមកស្តុកទុកនៅឃ្លាំងក្នុងទឹកដីខេត្តកំពង់ស្ពឺឃ្លាំងដ៏ធំមួយទៀតនៅស្ទឹងមានជ័យដើម្បីលក់ចែកចាយទៅតាមដេប៉ូបោះដុំនឹងរាយនៅក្នុងរាជធានីពេញនិងតាមបណ្ដាខេត្តនានាបាទមន្ត្រីសមត្ថកិច្ចមួយចំនួនដែលឈរជើងនៅតាមផ្លូវជាតិលេខ4បានលួចខ្ចប់ថាក្នុងមួយខែមួយខែក្រុមហ៊ុនធីគាធ្វើការនាំចូលទំនិញប្រភេទចាប់ហួយដែលភាគច្រើនជាប់អត្រាពន្ធខ្ពស់រាប់រយរថយន្តរាប់រយរថយន្តគឺរថយន្តសិតតែប្រភេទធំធន់អញ្ចឹងបានន័យថាតាមសមត្ថកិច្ចថាតំណែងចាប់ហួយសិតជាតំណែងខ្លះគឺតែតំណែងត្រូវបង់ពន្ធខ្ពស់បាទប៉ុន្តែដោយការត្រូវរើគ្នាគឺបង់ពន្ធទាបបាទនឹងហើយនេះគឺជាប្រភពព័ត៌មានបានខ្សឹបថាតំណែងទាំងអស់នោះគឺថាបង់ពន្ធមិនបាន 30% ផងបាទបាទអញ្ចឹងហើយបានធ្វើឲ្យក្រុមហ៊ុនធីគានេះ
miền lật phiếp lụa thao thao chiêng ở tam nẹ rô xì phim dây bà chẳng cả lần này đi tu tu thiền ấm mình đăng tha lô ở nhà thi kia kia thi ấy kia bà kia thi bà kia thi rong người ca chọn bà can đôi kia hàng chân ở tê bà đã xa tu tu thiền ấm ở miền lê đẹp tầm nông lô bàn tay trong đại rộng si kia bàn đi con chân bà. Tha rừng ấy luộc luộc thao mà lên hay bởi luộc tam tầm lại để luộc bọt đông rừng có luộc riêng nâng cứ ọt chỉ đánh như miệng hạt bà bùa miền này cứ chân bị bọc hộp màu bị tha à chì bà co à chì bà cam thưa à chì cam à chì bà cam nâng nâng bà bọc hộp này cứ chân màu bị nẹ luộc đô tầm lệnh nâng ấy chân bàn tha chẳng bạch bọn bồn khổ đấy bờ bồn cài bay nơi chạm bị khói non hầu thay nằng bằng hàng nó ọt hàng này dân hàng nó cái càng rồi tới cài bay cái càng tới ai chẳng bạch bằng bồn khổ đấy dùng vào bằng ai nhỉ còn vậy chứ nè ở kia hôm nay mới đấy cái ai vậy nè đi nè đồ bán hay thò mà đa tê sống dương về khác cái ọt chảo đi đôi cái thà ấy ạ phì rẽ nè nơi cà phê nơi sai nơi sờ lai chứ nè nơi ta ạ phì rẽ nó dương chân ơi ủa mà ạ phì rẽ rừng ấy ạ phì rẽ rừng sai nữa tích tích ố an ở đây tích tích an ở đâu tích tích an khăn đi tích tích an khăn đâu nẹ miền ná chứ bỏ chẳng thà miền ná mũi nó bay dương cứ dương thưa anh của bạn này nơi khâu cho bắp hiện tại nhá bà nếu sầm rạp hiền ấm cứ hiền dây cứ hiền dây chẳng cứ miền mua lợn than cho bà luộc hãy bị một món tờ máy tay tờ miền rừng nâng cả là miền rừng chẳng chẳng chỉ rưỡi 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 nông sống cùng sọc mai mà cứ thà ta an sai đi sai lúc chạp đau thưa với tam tài ông bự chặt chặt mà đôi chân nơi khang nơi trong phòng bên nơi tầng chi ấy nó cứ tha kê bàn sắp tha trong coi chặt lát rồi cả trong sa khác coi và chạm khán nông hay được gọi là có ba sét cạnh xuống có ba sét cạnh trong bà khơi từ cả vài đại tạ hiện cho tê bà mình đang chia kê bàn ấy khác thế lộp cái bấy nó thể hiện được môi chìa bật lý bỏ bà sông lẹ sân lẹ bà sông lẹ thà quạt chìa thể hiện chìa bật lý sân bật ra quạt đang thà quạt chìa cái bấy bà phần tay mô ấy quạt nó cứ miền ở hao miền ở hai bà phần tay quạt thà mần toàn mình chênh ác lộp cái bấy đăng luôn thà lộp cho bẹp bọn chìa kia thì mình chắc khlean nâng men bà mình chắc tùm ninh nâng lộp ai đọc khlea thói tơ đập bây cùng ai bạc bò kết chúa rồi chẳng mạnh rồi có bởi sân chỉ lúc rốc xịt đã hôn mẹn lúc lúc biết phía hôn mẹn cua từ lúc chụp bị cài như thế và lúc thả kê thôi mà đã cài nghĩa vì bởi sân chỉ từ rốc xịt tiết vì vì sẽ mất được phía cài nghĩa hồi chắc bởi lúc bẹp cái bởi lúc sẵn lãnh cái lúc vừa cài rốt tư và lúc không từ rốc xịt không từ càng chăng và hơi cả đấy đi chân bà mình trai côi rồi còn mình trên cô ba sẽ được cách ở hiện đây là bây giờ khai đặt tập lục cài bảy nâng bà chẳng hạn còn là cho tới dồn lùi tới bà này bà cho tới giới hay kia thì nó ai lùi cài bảy nó chọn bà ấy và lịch sử tập cách sắm mặt tập cách mà chấm nuôi này thời bèo quan rừng tầm nên nâng mình hiện thời thì tập cài thì bộ anh tập lục cài bảy nó thom nà bà có con tai pro sa sầm đại phu để cho hòn sen và một rìa rota ba campuchia lô bàn mới phá hơi cài bay vơi lô khai của anh đọc vọt chào đây nâng cột ba lô tâm tách mà lô cột mê bà xa chứ ba ôi ta khó chứ bác ôi mơ ta hiếm một dùl bây chìa bộ rốt cột chờn nà đọc răm liền nẹ chiêng sọc mai mần mền tục lô cái nâng mùi mong co ôi kê xoay ai bình nâng tê ba cầm thà lại cài bay lô khai của tâm tách bù đọc vọt chào đây ná tâm khó ba nâng bà xa bà xa bọc bù bà nâng đi cứ tu tu thiền âm khăn ông cam thi cầm đặt riêng ban tu tu bỏ ra miền pi nẹt rốc xi máu kỳ ban nị dây răng bà thà sông ao tu tu thiền âm chui nị dây phong thà tá lục ốc nhà kia thi mù là hạt ấy còn lụa tầm ninh để nón châu ta trọ ta môi và phục ta môi tầm ninh côn lập hiệp đôi khnia rưỡi ấy lụa lụa thao ban phụ quạt mình ai lụa ca bà ta mù là hạt ấy xong ai luộc bỏ sai đảm bây ai xa thì đã chôn kia ọc chồng ngọt hai chị xe hình tay coi hay nâng là cô ba sẽ cây của chàng đài bà ta tùm lên chàng ọc nóng bằng phun khúc lửa ọt xong luộc ai bằng chạy màu phong bà sân chỉ luộc mình là tập hiệp bằng chạy luộc bằng chạy màu tha tùm lên những bằng phun bằng mạch ế mạch rưu có phun ảnh là khu mạch nè bà bố ta khăn ông ca rì côn lúc kia ba này dây hai thà bằng phun dàng tràn bằng phót nóng bằng phê phía rồi tì
bà chân cứ thay chân đánh 80 rồi bà chân cứ thay chân đánh tràn trong năng hai bạn cầm hôn lô kia thi miền lật hiệp lụ thao chiêng bà đá cầm hôn nì nì bà nì cư chỉ ca đi cùng chân tu thiên âm tục phiền khách đi chun tật đo kháng xa khá côi rồi có kháng lô à kẹt dụ côi tu tèo bà tê mẹ ta trụ bình đất tơ thả ta ca nôm chô tùm nânh bì khách có công bì bà tê thay ấy nâng ta mà dạ cầm hôn kia thi ní bằng bốn cực rưu mật cực bà bà thang เนี่ยโรคซีโดยเนี้ยกระโปรงแต่อูรตัวมันทาโรคซีปีบาดจำได้นะโรคเกไอได้แต่ลุ่มดำไหลนี่มันกัดบ่าบ่านังไฮตรังนั่นคือกิสมไอตูทูเทนอัมจูนในใจได้กลายโรคโรคที่เกียนั่งโรคเกียทีนั่งกอดไอลุ่มดำไหลเลยตีซาบานโดยเกไดไอบ่าบ่าท่อบ้านตุ่มนิ่งออกมาถ้าเกตินมาดับตะล้าน้อมเรียนลุ่มตะปีดับตะล้าตึ้งตึ้งไอลุ่มเกียทีนี่บ่ติงมาดับกอดลุ่มตะผมวนลุ่มใบบ่าบ่าให้เหอไอเกมันติงกอด ให้นั่งในสักวันให้จีอาจเป็นการอ่านครัวปุ้นหน่อยนั่งไงจังยังตุกเพื่อเกิดนิชูทางโกยเนี่ยซึมแก่เจ้า